Aijja dui din óiye dé Bangladecór kemor mazé ar Malaysiar mazé ude dhalal tuadde. Dhalal añára sai honnúa. Bidiyuwaré fura sab saiyán goilé dhalal tuñí tuai lot faiba. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Onará fisóttu dekónne fotó iín. Tinnán boat already háñzi giyé goi. Tin dazonor uore manúic mori giyé goi. Baki kessú foran loiyaré asé dé, iín de asé balur mazé ámburedde. Goijjé hone? Dhalale. Ehón kemot dhalal tuar. Malaysiat dhalal tuar. Dhalal honnúa? Dhalal honnúa? Aijja aññí onoráre dahái di dhalal honnúa. 2012 lóti aijja 2025 foijjonto honó uggúa dhalale maincór góror mazé zaiyaré, "Mamu, tor fuawá moré de, olfo solfo thiañ moré dis, tor fuawáre mui sóhi salamot fólana zagar mazé foóñsai dim," eén hoiyaré honó uggúa dhalale manúic ainné dé héndilla sóbut, document, bidiyo, odiyo asé dé óile tuñí social mediar mazé dhalo. Aññí zeddúr zankari loiyaré hoói fari, honó uggúa dhalale héndilla goríyaré manúic loiyé dé nái. Bolke dhalaloré lombor loi fari, áñçi zai fari, siñçí loiyaré dhahái fari, góror mazé kurá fari, sóol fari, háñc fari, zorai, hoitororé durús kurá banaiyaré hábai. Haré? Dhalaloré. Hábai baade bodda, mamu, sasa, zeça, mor zér fuawá loiza, mor fuawá loiza, mor báiwa loiza, mor háñlawa loiza, mor mamuwá loiza, mui toré thiañ 4 lak dim, 5 lak dim, 3 lak dim. Hosúri hár? Taré koól mari dhaháiyo anór, sóol zoraiyaré báto hábor, thiañíyo dór, zérfuaiyó dór. Hosúri hítan né? Hosúri hár? Ze Malaysiattú tái fólanare doógoi, eén hoiyaré dahái der, híte dalal. Ítar zimmaiya, moijjé manúic iínor zimma ítiya. Fólanare degói abá, ítare dóro tuáñra, ítar duara maiyafua ibá moijjé dé, ítar duara morotfua ibá moijjé dé. Íte zodi ki fólanare degói eén nohoitó, tuñí noditagói hítare, íte aniyaré buçot noditó gái. Intú hoódde, untú dedde, uite aniyaré buçot tulí dedde, fotór mazé mori giyé motor uitaré tuáñra tuwódde. Tuáñra soó, Malaysiar hálot 2020 baade lóti hondilla tonkis ói giyé goi eén hoilé, age zeçé ham gorí faittó héçe ham gorí nofarér, age zeçé 100 thiañ di ham gorí faittó héçe ehón 60 thiañ di ham gorá forér. Kiyólla? 2020 baade lóti ze honó zagar mazé manúic dóijje dé óile foóila cúruttún segar preng gorí zane dé híndilla manúic loiyaré hotágan fusár goré dé, toré hone ainné, hontú ainné, keéngorí ainné, ho thiañ di ainné. Thiañ ibá hontú hamaiyé, hone hamaiyé, keéngorí hamaiyé. Iín beggúnoré gujja tuaiyaré añárar gujja ekkoré haçi di féler. Honó mikká hamot mazé ki gorí nofarér ehón, pawon gorí nofarér. Ikká saliyo nofaribóu, uikká saliyo nofaribóu, uikká tuáñraré hamot noloiyum. Kiyólla hoódde? Añár duara, tuáñr duara. Tuáñr báire eçé ze anór 4 lak thiañ hóssa gorí aré, 4 lak thiañ hín tuáñr báire héçe do. Íte ekkán eçé cúndoijja sífuari gorí aré hái faribóu. Ar bas hodún manúic asé dé, aññí kiyólla dukkót foijjí, uitaré thani aniyaré dukkót félai di. Yiáne kessú maincé ducmoni gorí aré, talto báire, talto báiye goré dé. Mogor maar feçor báire goré dé no. Ya tuáñra ziín gorór, iín tuáñr maar feçor báire gorór diya. Ya tuáñr báiwa mori giyé goi. Tuñí hoódde ki, ya guzoródde ki, dalale ainné dé. Dalale ki tuáñr górot zaiyaré hoiyé goi né? Dalale tuáñr górot zaiyaré hoiyé goi dé né? Dalal tuñí, tuñí doódde, thiañ yó tuñí doódde, bái yó tuñí doódde. Bolke dalaloré faillé thóppo bou tuñí bóri doódde. Acá gorídde zará dalal tuar, tará bidiyó ibáre amolor sáñte saibóu, dalal honnúa hoói faribóu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.